Kalou na Yalo. Ai ko na raica. O ratou tolutolu qo tale ga ratou vukici iratou me ratou antichrist, me ratou isusuami kei Jisu. Setani a saga me vaka na kalou mai lomalagi, kolotaki sobu mai. O koya na manumanu qo, kedatou sa vulica oti, naba rua. O koya sa e tiko sara ga e loma ni valenilotu. O koya na karua ni antichrist. O koya tale ga qo, na activity case ni antichrist o naba tolu, tou sa na vakarau raica ena yakavi nikua. Ena mai vaka tale tiko ga na kalou o koya. O sipi, o koya na manumanu ka lako cake mai vuravura. Tou sa raica rawa sara tu ga qo, qo na summary ni datou vuli, au sa biuta yani qo na matai ga ni slide. Ena mataka ni siga nikua. Tolu na kalou lasu. Unholy Trinity. Ena ivola ni Vakatakila. Ratou sa na cakava kece o ratou na le tolu qo na cakacaka ni vaka antichrist, na nodratou na saqata na Kalou, baleta o ratou sa na vinakata me ratou taura na itutu vakalou ena neitou na vuli. Right, qo na veika keitou muria tiko mai. Wilika na tikina. Dou sota, au off-taka mada na talevoni. Vinaka. Na italanoa oqo e dua ga na italanoa. Me yacova na lesu vakarua mai nei Jisu, e dua tiko ga na italanoa. Tekivutaki mai na Taniela 2, tokaruataki na Taniela 7, tokatolutaki na wase 8, tokavataki na Vakatakila wase 13, tokalimataki na Vakatakila na wase 17. Ya na skeleton, na iyaloyalo rabailevu. Tou na marautaka na vulica na vo ni wase ni vola, ni kedatou sa raica oti na skeleton ni vuli ni Taniela kei na Vakatakila. Keitou sa na raica na Vakatakila wase 13, na raivotu, tiko ga na tikina e 1 me yacova na tikina e 18. Na ibalebale e tiko ga ena iVola Tabu, Vakatakila 12, 13, Taniela 7 kei na Taniela 8, da na raica tiko mai kina na vuli, e? Au lesuva tale mada ga na vica na vakasama keitou tara mai na noa. A sa tu ena veinukunuku ni matasawa ko koya. A sa i koya o Setani. Na gata levu. A sa biu na gata levu, na gata makawa, na yacana Tevoro kei Setani, o koya sa temaki ira kai vuravura. A sa biu sobu ki vuravura, a sa biu vata kaya na nona agilosi. Na manumanu koya e tu na veinukunuku, o koya na gata levu, na gata makawa. Qo keitou lesuva tale na vuli na. Raica na gata levu, na gata makawa, na tevoro, Setani, o Lusifa. Dau veibeitaki, dau veivakamatei, sega ni vakabauta na dina, me vaka e kaya na Joni wase 8. O koya na daulasulasu. Ia e tiko vei na Joni wase 8. Ia, raica, e sa tu na veinukunuku ni matasawa ko koya, ia o Setani. Ia, Joni qai raica e dua na manumanu sa lako cake mai wasawasa. Raica? Tu na veinukunuku ni matasawa o Setani, na gata levu, na gata makawa, lako cake mai wasawasa. O koya na manumanu, o koya na Antichrist ena ivola ni Vakatakila na 666. Na gauna e lako cake mai kina oqo, kaya na tikina e 2, a sa solia vua na nona kaukauwa dina na gata levu kei na nona itikotiko vakaturaga me mai turaga levu. Sa raica e dua na veisolisoli sa yaco oqo. Gata damudamu sa solia na nona kaukauwa kei na nona itikotiko vakaturaga vei Roma. Vei na manumanu ko a lako cake mai waitui, keitou sa raica oti na noa. Ia nikua, tou na raica, o Roma ko na manumanu lako cake mai waitui oqo, sa solia tale ga na nona kaukauwa, na nona itikotiko vakaturaga vei koya na manumanu ena lako cake mai vuravura. Ia na vuna keitou sa na qai raica kina, sa na qai complete na iyaloyalo ni meca i Karisito ena ivola ni Vakatakila. Keitou a raica mai na noa, o koya na manumanu mai na Taniela wase 7, ni da biuti iratou vata kece, e vitu taucoko na uludratou, e 10 nodratou ileu. Ratou sa mai yaco me manumanu e dua oqo ena Vakatakila, ko e lako cake mai waitui. Keitou sa kila mai na Taniela wase 7, sa mate oti na, se sa bale oti na laione, sa bale oti na pera, sa bale oti na lepate. Na manumanu ga e vo tiko mai vei iratou na Taniela wase 7, na manumanu rerevaki ya na kaukauwa ni aironi. Tou sa qai raica ni yaco mai na Vakatakila, dina ni kauta tiko mai na irairai ni va na manumanu. Koya ga na manumanu e se survive tiko mai na Taniela, sa i koya na kava. O koya na aironi, na kaukauwa ni aironi. Ka sa kaya tiko mai na parofisai ni kaukauwa ni aironi na tiko me yacova sara na lesu mai nei Jisu. Ko ni aironi qo, ko na manumanu ko lako cake mai waitui, e vitu na uluna, 10 na nona iliu, sa kauta mai o koya na iyaloyalo ni tiko ena Taniela na wase e vitu, sa mai dua ga na manumanu. Kedatou sa vulica oti kina ya na noa, Taniela wase 7, kena irairai ni manumanu ko lako cake mai waitui. Ia na manumanu ko lako cake mai waitui e taura tiko na irairai kei na gata levu e vitu na uluna, e 10 na iliu. Tou sa qai raica nikua, tou sa raica vinaka sara ga ni sa cereki me kilai o Setani vakamatailalai. Sa sega ni qai vuni rawa o Setani. Taniela se vuni toka mai o Setani vei iratou yadudua na matanitu ya. Voli vakatakila, sa mai vakatakilai o Setani ni o koya ga sa solia na nona kaukauwa kei na nona tikotiko vei koya na manumanu lako cake mai waitui. Vitu na uluna, 10 na nona iliu. Setani, vitu na uluna, 10 na nona iliu. Kei kedatou sa raica vulica oti na noa, oqo na nona itovo koya na manumanu ko lako cake mai waitui. Voleka ni mate qai bula tale, na wiliwili ni yacana na 666, koya na manumanu ko lako cake mai waitui qo. Kedatou sa raica tiko na yaca ni manumanu. Levu era dau lai vakabibitaka tiko na yaca ni manumanu, 666. Sega, sega ni ka bibi na wiliwili 666, ka bibi o cei na manumanu. Kedatou sa kila tiko na manumanu o Roma. O Roma e dua na institution a basika mai na 100 vakacaca baca. Ena bula tiko na institution qo me yacova na lesu mai nei Jisu. Kena ibalebale e lako mai na gauna mada se bera ni sucu kina o Jisu, mai na nodratou gauna na apositolo, gauna ni veiyalayalati vou, ena kaukauwa tiko na aironi me yacova sara na lesu vakarua mai nei Jisu. Ya na ka tou vulica tiko mai na parofisai. Koya sa rui ka bibi gona kina me datou kakua ni raica vakalailai, vakaqiqo na nodatou raica tiko na kava ni matanitu. Baleta na kava ni matanitu qo e tubu mai kina o koya na Antichrist. Koya e lewe lailai mai, sa mai lewe levu, sa mai o koya na imatai ni manumanu qo ena waitui. Tou sa na raici koya, rabailevutaki koya. O koya sa na yaco tale ga me o koya na manumanu ko lako cake mai vuravura. Ni na solia vua na nona kaukauwa kei na nona lewa. Kei e walu kece na veika e volai me baleta na nona itovo na manumanu, ka ono e tautauvata kei na nona itovo na meca i Karisito, mai na Taniela na wase e 7 kei na wase e 8. Ni tou soqona vata na irairai kei na itovo vakaparofisai, da rawa ni kaya ni o koya ga na Antichrist, e koya na kaukauwa ni aironi. Lewe lailai, lewe levu, matai ni manumanu qo, qo na kaukauwa tiko ga ni aironi. Dou kila e dua na gauna kaya o Jisu vei iratou na tisaipeli, ni se bera ni cava na generation qo, dou sa na raica na noqu na rairai mai vakaiukuuku. Na generation cava a kaya tiko o Jisu? Ya na generation ni Roma. Jisu a bula tiko na gauna veiliutaki kina o Roma. Ni se bera ni cava na generation qo, ya na generation ni Roma, dou sa na raica na nona rairai vakaiukuuku mai ko Jisu. Ya, vakavinavinaka kina ni tou mai raica tiko qo, sa na vakarabailevutaki koya tale nikua na ilewe lailai qo. Sa lewe levu na Taniela 8, sa mai matai ni manumanu qo ena Vakatakila na wase 13. Tou sa na raica o koya sa na wasea na nona kaukauwa vei na manumanu koya e lako cake tale mai, koya e lako cake mai vuravura. Tou sa na raica sa na okati koya tale ga na manumanu koya lako cake mai vuravura me kalou. Ia tou sa na raica na kedratou iyaloyalo ena yakavi nikua. Antichrist in place of Christ, instead of Christ. Ke, tou sa na raica, kedatou sa kilai naba dua kei naba rua. Naba rua kedatou a vulica na noa, ya o Roma. Naba dua sa vakatakilai tale ga na gata levu, na gata makawa. Tou sa na vakarau raica ga o cei na luve ni sipi qo. Baleta ni tou sa na kila na o cei na luve ni sipi, sa na qai taucoko na nodatou vulica na nona activities na Antichrist se na meca i Karisito ena otioti ni gauna. Kei na vanua e basika mai kina. Ia kau a raica e dua tani tale na manumanu sa lako cake mai vuravura. Ia sa rua na nona ileu me vaka na luve ni sipi, a sa vosa me vaka na gata levu. Are? Sa laurai mai ke na kaukauwa tu vei naba tolu. O koya e vosa tu me vaka na gata levu. E cava e kaya tale na tikina e 11? A sa tu vua na kaukauwa kece ga ni manumanu sa liu vua. Na manumanu ka liu vua ya o naba rua, koya lako cake mai waitui. Ia na kaukauwa ni naba rua e kauta mai vei naba dua. E vosa ka oqo vaka na gata levu, baleta ni tiko tale ga vei koya na kaukauwa ni gata levu. O naba rua kei naba tolu, rau vaka tiko na, rau waqawaqataki Setani tiko, na gata levu, na gata makawa. Tou sa na raica oqo, naba dua, naba rua kei naba tolu, e? Raica e naba dua, koya e vaka tiko na Kalou na Tamana. A sa solia vua na nona kaukauwa dina, na gata levu kei na nona tikotiko vakaturaga. Ni qai lako cake ga mai o naba ciwa. O naba dua e soli kaukauwa. Dou kila na ka e kaya o Jisu? Sa soli kece vei au na kaukauwa kei na lewa mai lomalagi mai vei Tamaqu. Na Kalou na Tamana e solia na kaukauwa kei na lewa vei Jisu. Jisu sa qai kaya tale ga, me vaka sa soli mai vei au na kaukauwa kei na lewa, mo dou lako, au sa solia tale ga vei kemudou na kaukauwa kei na lewa. Ia na ka sara ga e cakava tiko oqo o Setani, o Setani ena iVola Vakatakila. O koya e vaka tiko na Kalou na Tamana, solia na kaukauwa kei na lewa vei naba rua. Tou na raica o naba rua tale ga qai solia na nona kaukauwa kei na nona lewa vei naba tolu. E sa rui bibi me datou na raica na yakavi, na mataka ni siga nikua. Tou sa qai raica o naba rua kei naba tolu, keitou na, o Roma naba rua, naba tolu, tou sa vuravulici koya oqo. Rau vakayagataka ruarua tiko na kaukauwa ni Setani. O naba tolu e vosa me vaka na gata levu, a sa tu vua na kaukauwa kece ga ni manumanu sa vakaliu vua. Ni kemudou na raica rawa na iyaloyalo oqo, dou na marautaka na veika sa yaco tiko vuravura ni. Baleta na parofisai keitou vulica tiko oqo sa yaco sara tu ga ena dela ni neitou gauna nikua, me baleti naba tolu. Koya na manumanu vaka na sipi oqo. Vosa tiko me vaka na gata levu. E? E tu vei koya na kaukauwa ni Setani ena iotioti ni gauna oqo. Keitou na raica na nona identity o koya na luve ni sipi oqo e lako cake mai vuravura ena iVola Vakatakila. Keitou na raica na context. Na vanua vata ga e lako cake mai kina na sipi ya, ya tale ga na vuravura vata tale ga ya ka vukei koya na yalewa ni wase 12. Me matata. Na vanua ga ka basika mai kina na yalewa, na lotu nei Jisu ena wase 12. Na vuravura vata tale ga e a basika cake mai kina o koya na sipi ena Vakatakila na wase 13. Right. Cava mada e vakatakarakarataka na yalewa ni koya oqo. Niu sa lomani kemudou sara me vaka ni Kalou, ni sa musuki kemudou vua e dua me watimudou, me vakaraitaki kemudou vei Karisito e dua na gone yalewa savasava. Na yalewa e vakatakarakarataka na soqosoqo lotu. Na vanua e basika mai kina na soqosoqo lotu nei Jisu. Na vanua a dro kina na soqosoqo lotu nei Jisu, o vuravura, qai vukea na yalewa oqo. Oqo tale ga na vanua ka tubu cake mai kina na manumanu ko e vaka na sipi. Right, tou na raica mada na iVola Tabu. A sa soli vua na gusu me vosataka na ka levu kei na vosa vakacaca sara. A sa soli vua me turaga ka vula 42. Ia, o koya na manumanu mai waitui, o Roma. A soli vua me turaga ka vula 42. 42 months. Da vakalevutaka na 30 na siga ena nodra vola ni vula na Jiu. Lai yaco ena 1260 na siga. Right. Na gauna e turaga levu kina o Roma, tikina e 6, a sa dro na yalewa ki veikau ki na dua na tikina sa vakarautaka na Kalou me nona, me vakani koya 1260 na siga. Dou na raica oqo. Na gauna e turaga levu kina me vula 42 o Roma, ya na gauna e dro kina na yalewa veikau. Same period. Na gauna e turaga levu kina o Roma, ya na gauna e vakacacani kina na yalewa, na yalewa qai dro i veikau. Ia na Kalou qai vakarautaka na nona tikina na yalewa oqo, ka me vakani koya, maroroya na yalewa na Kalou. Same period. Kena ibalebale, ena parofisai tou raica tiko o Roma a veivakarusai vei na lotu nei Jisu, dro kina na yalewa veikau ena loma ni 1260 na siga. Keitou sa kila tiko oqo na gauna ni butobuto levu kei vuravura, ka veivakararawataki kina o Roma vei ira na nona tamata na Kalou. Ia dro kina na yalewa se na isoqosoqo lotu, ka veimaroroi ka veivakani kina na Kalou. Kei veivakamatei vei ira na yalo savasava ena loma ni vula 42. Ia na gauna a dro kina na yalewa. A sa dro na yalewa ki veikau ki na dua na tikina sa vakarautaka na Kalou me nona, e? Tou sa na raica na italanoa. Na gauna e dro kina na yalewa, dua na ka e yaco. Baleta na Roma sa ga me vakamatea se vakarusa na soqosoqo lotu. Ia raica oqo. Ia na gata levu sa luaraka mai na dobui me dave muria na yalewa, ka vakacirima tani ena waluvu. A sa vukei koya na yalewa ko vuravura, ni sa tiloma na dobui. Ia na Vakatakila wase 12 tikina e 15 kei 16. Kei. Keitou sa tekivu mai, me tou raica mai na Vakatakila wase 13, na manumanu vaka na sipi e lako cake mai vei? Lako cake mai vuravura. O vuravura tale ga vukei koya na yalewa. Na vanua vata ka vukea na yalewa o vuravura, o vuravura tale ga na vanua e lamata cake mai kina o koya na sipi. Sega ni lako cake mai waitui, e lako cake mai vuravura. Koya na manumanu qo o Roma e lako cake mai waitui. Ia o koya na manumanu ya e lako cake mai vuravura. Ia, tou na raica i ke ena wase 12, na context ni wase 13, na yalewa tale ga a vukei mai vei vuravura, e? Ni nona tiloma o vuravura na dobui. Okay. Na cava mada na dobui ena parofisai? Okay, na dobui qo na kena ibalebale, Aisea wase 8 tikina e 7 kei 8. Raica na Turaga ena vakauta cake mai vei ira na wai ni uciwai, sa kaukauwa levu, kaukauwa ka levu. Ia na tui Asiria ena dave yani ki Juta ka na yala ki domodra. Tou na raica na matanitu oqo o Asiria, ka mai kavidai rua kina na yavusa e 12. Keitou vulica tiko o Asiria, o Ninive ena le Sabbath School lesson sa oti. Qo kaya na Kalou vei Aisea, Aisea, raica o ira na noqu tamata, na nodra talaidredre na dakui au. Na Kalou ena tala mai na tui Asiria kei na nona mataivalu me vaka na dobui ena dave i Juta ka na yala i domodra. Ni na lako mai na mataivalu ni Asiria, ena valuti ira na tamata ni Kalou na Juta, ka inaki ena dave yani, ena vaka na dobui, ia na dobui ya ena yala sara ga i domodra. Tou sa qai raica na cava na dobui. Na dobui sa ikau na mataivalu. A raica na tikina 15, tikina 16, na Vakatakila wase 13. Na gata levu, o koya e waqawaqataki koya tiko mai o Roma, o Roma ena tala yani na dobui, se na tala yani na mataivalu, me na vakarusa, se na me vakamatea na yalewa. Ia o vuravura qai tiloma na dobui. O vuravura qai tarova na mataivalu mai na nona saga me vakarusa na yalewa. A raica? Tou sa qai raica ke na vuravura, na vanua ka dro bula kina na yalewa, na vuravura tale ga na vanua ka tubu cake mai kina na manumanu e vakataka na luve ni sipi. Na veivakararawataki ni Roma mai Europe vei ira na lotu vaKarisito, ra qai dro i vei o ira na lotu vaKarisito mai Europe? Era vodoka mai e dua na waqa vakatokai na Mayflower. Era qai dro mai ena dua na vanua e lala, se bera ni tawani. Na vanua lala ya o Amerika. Da vulica na history oya. Iko na raica na waitui koya e lako cake mai kina na manumanu, na vanua e tawani. Kena ibalebale ni lako cake mai vuravura e dua na vanua e lala. Sega kina na tamata. Tou sa qai raica na vanua ko na basika cake mai kina e sipi qo. Ya tale ga na vanua ka ra drotaki bula kina mai na veivakarusai ni Roma o ira na lotu vaKarisito, se na lotu nei Jisu. Baleta o vuravura ka tiloma na dobui, se tarova na mataivalu. Qo na vanua era lako mai kina na drotaki bula mai Europe, na lotu vaKarisito, na lotu nei Jisu. Era sa yaco e dua na vanua lala, na vakatokai na gauna ya o Amerika. Era vakaduria na Statue of Liberty, baleta me vakaraitaka na nodra sa mai galala ena veivakarusai kei na veivakabobulataki e cakava tu na matanitu levu qo ko Roma. Kei tou na raica na ka e yaco. Vakatakila wase 13 tikina e 10. O koya sa dau ia na veivakabobulataki ena vakabobulataki. O koya sa dau ia na veivakamatei ena seleiwau ena mate tale ga na seleiwau. Qo sa kaya tiko na iVola Tabu me baleti koya na naba rua. Iko naba rua, o Roma, ni ko dau veivakabobulataki, o sa na vakarau vakabobulataki. Ni ko dau veivakamatei, o na vakamatei. Ya na tikina e 10. Tikina e 11, raica tale o Joni, sa lako cake mai vuravura o koya na sipi. Na icavacava ni talanoa ni naba rua e yaco tiko na tikina e 10. Tikina e 11 sa lamata mai o naba tolu. Emeni, dou raica na italanoa. Na gauna vakarau lamata cake mai kina na tikina e 11 o naba tolu, sa tukuni na judgment ena yaco vei naba rua. Baleta iko naba rua dau veivakabobulataki, o na vakabobulataki. Dau veivakamatei, o na vakamatei tale ga ena seleiwau. Tou na raica qo. Ena gauna ni butobuto levu kei vuravura, a veivakamatei ka veivakabobulataki tiko kina o Roma. Ena 1798, dua na ka yaco. O koya dau veivakabobulataki ena vakabobulataki. O koya dau veivakamatei ena vakamatei. Ena 1798, Ia na gauna e basika kina na French Revolution ena itukutuku ni veigauna kei vuravura, lako mai o General Berthier, na turaga ni valu ni Napoleon mai France, kauta vakavesu na Tui Tabu na ikaono, Pope Pius, me lai yaco me mate sara ga mai France. Ia tou sa raica tiko na yakavi nikua, o koya na manumanu oqo ena bula tale mai na nona kau ena 1798, kau vakavesu me lai yacova na nona mate. Ia kaya na iVola Tabu o koya ena bula tale mai ena nona vue. Tou sa qai raica eke na gauna ena lamata mai kina o koya na sipi ya, ena gauna ena vakabobulataki kina o Roma. Na gauna ena basika mai kina na manumanu me vaka na sipi, ia na gauna ena vakamatei ka na vakabobulataki kina na mate, na kaukauwa oqo ni aironi. Tou na raica ena tinika independence, na matanitu levu oqo Amerika ena 1776. Voted its constitution 1787. Adopt its Bill of Rights ena 1791. Mai na 1798, the USA was recognized as a nation. Tou sa qai raica eke na gauna e vakabobulataki kina o Roma, koya a veivakamatei tiko, lamata cake mai na gauna ya o koya na sipi. Tikina e 10, vakabobulataki o Roma. Tikina e 11, ena gauna e lamata cake mai kina o koya na sipi. Tou sa qai raica ni o naba dua o Setani, naba rua o Roma na aironi. Tou sa raica na gauna e vakabobulataki kina o naba rua, ya na gauna ena basika cake mai kina o Amerika ena iVola Tabu. O Amerika e lako cake mai vuravura. O Roma e lako cake mai waitui. Tou sa raica eke, o ratou na tolutolu oqo, tou sa na mai raica na yakavi ni siga nikua. O ratou ga oqo na tolu na kalou lasu ena ivola ni Vakatakila. Setani, o Roma aironi, Amerika e lako cake mai vuravura, lako cake mai na qele se na tete. Ni tou vakasotara vata na italanoa, na ivola ni Vakatakila sa vakarau cava tiko. A voleka ni lesu dina mai o Jisu. Tou sa raica na rua na manumanu oqo e vakatakarakara ni matakau. Veiwaki tu kina na tete kei na aironi. Raica na manumanu lako cake mai waitui, o koya na kaukauwa ni aironi. Na manumanu ko lako cake mai vuravura, o koya na kaukauwa ni tete se na qele. Rau sa mai coko vata, rau cakacaka vata na rua na manumanu oqo me rau waqawaqataki Setani ena iotioti ni gauna oqo. Keitou na raica, naba dua, koya e soli kaukauwa. A sa solia vua na nona kaukauwa na dina gata levu kei na tikotiko vakaturaga me mai turaga levu. Ya na tikina e 2. Solia na nona kaukauwa vei naba rua. Raici naba rua. Na manumanu ka lauta ena iseleiwau ka bula tiko ga. E tukuni na naba rua ena vakamatei, ena qai bula tale. Tou sa qai raica oti qo. Ni o Pope Pius na ikaono a kau vakabobula me yacova ni mate, ia o koya na qai bula tale. Baleta o koya e sega wale ga ni represent-taka e dua ga na tamata. Koya e represent-taka tiko na institution. Ni dou na raica tiko na manumanu, o koya na matanitu. Me matata ya. E sega wale ga ni dua ga na liuliu. Na system. Sa vica vata qo na veiliutaki ena system qo. Ke me baleta kevaka kedatou na raica na gauna qo, tou kila ga na manumanu, na system sa i koya o Roma. Ni tou via lai kauwaitaka na yaca, ratou sa vukica na yacaratou, ratou sa bokoca li. Ratou sa sega ni vinakata me ratou okati tiko ni ratou 666. Ia me matata. Ke veiveisau na veiliutaki, me matata na kaukauwa ni aironi, na kaukauwa ni Roma, se bula mai na 165 BC, me yacova na lesu vakarua mai na system is still there. When we talk about Rome, we are talking about a system that vakayagataka tiko na tevoro me rawa ni veivakarusai ka veivakacalai tiko vei ira na tamata ni Kalou. O koya e mate qai bula tale. Kena ikatolu qo. Raica qo, kedatou sa na vakarau raica yani qo na tikina e 13 kei na tikina e 14. O koya na naba tolu, sa kauta mai lomalagi ki vuravura na buka waqa, a sa temaki ira sa tiko i vuravura ena vuku ni cakacaka mana sa kitaka ko koya. Iko na raica qo, fitaki na ka e yaco na Cakacaka na wase e 2. Ko na manumanu qo, e vakataka tiko na cakacaka ni Yalo Tabu, ko naba tolu. Kauta mai lomalagi na ki vuravura na buka waqa, me vaka na yaco na gauna ni Penitiko, temaki o ira sa tiko e vuravura ena vuku ni cakacaka mana. Naba tolu cakava na cakacaka mana. Cakava tiko na Penitiko vakailasu. Me temaki kina o ira sa tiko e vuravura. Tou sa raica e dua na iyaloyalo nikua. O ratou na tolu na manumanu qo, na gata levu, o koya na kalou lasu. Manumanu mai lako mai waitui. Mate qai bula tale, me vaka ga o Jisu a mate qai bula tale. O koya na manumanu ko lako cake mai vuravura, e cakava tiko na Penitiko vakailasu kei na cakacaka mana. Na manumanu qo na o Amerika. Vosota. Lesu tale mada i ke. Vei iratou na tolu na kalou lasu qo. Kalou na Tamana, Kalou na Luvena kei na Kalou na Yalo Tabu. Ena Vakatakila na wase 13. Ni da veitalanoataka tiko na italanoa ni Vakatakila, na italanoa kei Jisu, iko na raici iratou tolu, ratou na tolu na manumanu qo, ratou tovolea me ratou saqata na cakacaka ni veiqaravi nei Jisu. O ratou na veivakarusai vei ira na tamata ni Kalou. Sa ra ka bibi me kena tauri iratou vinaka. Baleta o ratou qo na vakayacora tiko na loma i Setani ena otioti ni gauna qo. Keitou sa na raica qo. Raica na ka e gadreva tiko o Setani. Ia ena vakarokoroko vua ko ira kece ga sa tiko i vuravura, ko ira sa sega ni volai na yacadra ena ivola ni bula ni Lami sa vakamatei mai na ivakatekivu. Qo me yadra na lewe i vuravura, me yadra kedatou i Viti, me yadra na lotu vaKarisito. O Setani ena gadreva me worship-taki, me vakarokoroko. Me cava? Me rawa kina me kau tani na yacadra kece na tamata ni Kalou mai na ivola ni bula, se me ra rawa ni ra na vakarusai. Right, dua tale qo, wase 13 tikina e 4. Raica e rua na vakarokoroko. A ra sa vakarokoroko vua na gata levu. They worship Satan. O koya sa solia vua na kaukauwa vua na manumanu. A ra sa vakarokoroko vua na manumanu. Kena ibalebale ya, ni da vakarokoroko ga vei Roma, eda sa vakarokoroko vei Setani. Me matata tiko vei kedatou nikua. Na wase 13 tikina e 4. Iko na raica na vanua ena operate tiko mai kina o koya na meca i Karisito. Karua ni Cesalonaika wase 3 tikina e 4. Me kakua sara e dua e vakaisini kemudou kina e dua, ni na yaco mada i liu na vuki tani. Ka na vakararaitaki mada i liu na vu ni ca. Vuki tani mai na cava qo? O Roma mai vukica tani vakadua na ivakavuvuli apositolo. Tovolea me vakawabokotaki na vosa ni Kalou o Roma. Sega tale dua na kaukauwa e cakava ya, o Roma ga. Ko qo na basika mai dua na vuki tani levu. Ka na vakaraitaki mada i liu na vu ni ca. Ko na luve ni ca, luve ni veivakarusai. Raica ko na luve ni veivakarusai qo, ko sa dau vorata ka vakalevulevui koya me uasivi cake na ka kece ga e vakatokai me kalou se dauqaravi, a sa tiko kina o koya e vale ni Kalou. E? Sega tale ni dua na identity qo me salavata kei Roma. O Roma, o koya e kalou, o koya tiko me kalou, e liuliu ni matanitu, e liuliu ni lotu, e tiko i vale ni lotu, e o koya tiko me kalou, e tiko tale ga o koya e vakalevulevui koya. O koya e luve ni veivakarusai. Right, tou sa na vakarau raica qo na vanua sa na mai soli kaukauwa kina o Roma vei Amerika. I Amerika ena vakasaurarataki vuravura me ra sokalou vei Roma. Ia ni ra sa sokalou ga vei Roma, era sa sokalou vei Setani. Keitou sa taura oti mai ya na kena tikina. Me matata tiko vei keitou qo na process rabailevu. Ni sa sokalou ga vei Roma, baleta o koya e liuliu ni lotu tiko, era sa sokalou vei Setani. Io, i Amerika ena veivakasaurarataki me rawa ni yaco kina na sokalou qo ena otioti ni gauna qo. Right, tou na raica na activities ni koya na sipi qo. Ko lako cake mai vuravura. Ia sa kitaka na ka levu e veivakidacalataki ko koya, a sa kauta mai lomalagi ki vuravura na bukawaqa ena matadra na tamata. A sa temaki ira sa tiko i vuravura ena vuku ni cakacaka mana sa kitaka ko koya ena mata ni manumanu. Tou na raica mada ga qo, ni da rai ga ni qo, mai na tikina qo e kaya na iVolatabu. Bukawaqa e matadra na tamata. Qo vaka na Cakacaka na wase 2. Siga ni Penitiko. E sa rauta me kaya vaqo, ia sa kitaka na ka levu e veivakidacalataki. And he performed a great wonder. E dua na ka era na kurabui kina o vuravura na otioti ni gauna qo, na Penitiko qo, na kaukauwa ni Penitiko vakailasu qo. Baleta na Penitiko vakailasu qo, ena cakava tiko na cakacaka mana me ra temaki kina o ira sa tiko i vuravura. A raica? Na inaki ni bukawaqa qo, a sa me veitemaki, to deceive ira sa tiko ena vuku ni cakacaka mana. Keitou rai mada nikua i Amerika. Rai ga i Amerika nikua. Au e dua sa bau dau vakamuria sara ga vakavoleka na noqu leqa tu ga na sara iyaloyalo. Meu se ka lailai ga au sa taleitaka tu na sara iyaloyalo. I liu se yaloyalo dodonu, veivana vakadodonu. Nikua, Ni ko na raica na action movie se na drama series mai Hollywood, sa supernatural kece ga. Ya mada ga mai na movie world, e? Supernatural qo, sa kaya tiko qo na iVola Tabu, mai Amerika ena vakayacori tiko kina na cakacaka mana vakailasu, na supernatural kece ga na ka e caka tiko kina. Baleta na yaco tiko kina na Penitiko vakailasu, na vakayagataki tiko, sega ni kaukauwa ni Yalo Tabu, na kaukauwa ni yalo velavela. Tou sa raica sara tu ga nikua ena vuku ni iyaloyalo yavala mai Amerika. Sega wale ga ni yaco i ka. Ke ko na raica nikua na veivakalotutaki lelevu caka tu mai Amerika, na vanua e tu kina na headquarter kei lotu vaKarisito. E? Na kena headquarter era tu mai Amerika. Na cava na nodra gaunisala ni veivakalotutaki nikua? It's all miracle crusade. O Benny Hinn, o ira kece ya. It's all miracle crusade. Ia sa kaya tu kina na iVola Tabu, o Amerika na vanua ena yaco tu kina na Penitiko vakailasu, na revival vakailasu, ena caka tu kina levu na cakacaka mana vakailasu ena otioti ni gauna qo. Me cava? Me temaki ira, me veivakacalai. Na Penitiko vakailasu levu na caka tu qo na matanitu qo Amerika. Au sa kaya oti nikua, qo na isema ni koya na meca i Karisito. Sa na mai okati koya tiko me Yalo Tabu vakailasu. Koya na manumanu ko lako cake mai vuravura. Okay, ni ra sa temaki, alright, ya na qo na ikuri ni tikina, tikina 15. A sa kaya vei ira sa tiko i vuravura me ra cakava na matakau. Me nona na manumanu sa lautai na seleiwau ka bula tu ga, a sa rawata ko koya oqo me solia na bula ki na matakau ni manumanu, me vosa rawa kina na matakau ni manumanu. Tou sa raica, ni gauna era sa vakacalai kina o vuravura ena vuku ni cakacaka mana kei na Penitiko vakailasu, era sa qai nakinaki vata me ra vakaduria e dua na matakau. Na matakau oqo me nona na manumanu ka lautai na seleiwau ka bula tiko ga. Me ra cakava na matakau nei Roma, koya na manumanu ko liu mai vei koya oqo. A sa rui talei na process ke, sega ni vunitaki. Cereki me vakatakilai na ituvatuva ni ka ena cakava o Setani ena otioti ni gauna oqo me da rawa ni kila, ka da dro tani mai kina. Na matakau nei Roma. Me vakaduri e dua na matakau nei Roma. E vakaduri cava na matakau nei Roma? Caka tiko na Penitiko vakailasu. Caka tiko na cakacaka mana. Me ra vakacalai kina, ni ra sa vakacalai na tamata, sa na qai vakaduri na matakau. Ke ra sega ni vakacalai, era kila na matakau nei Roma. Ia baleta ni ra vakacalai, era na qai nanuma tu ni donu na matakau nei Roma. Era cakava na ka veivakurabuitaki. Kauta mai lomalagi na buka waqa, na Penitiko vakailasu. Temaki ira sa tiko e vuravura ena vuku ni cakacaka mana sa kitaka. Ia ni ra sa temaki, era sa cakava na matakau me nona manumanu. Vuravura ena cokovata ena vuku ni cakacaka mana. Iko raica eratou na wekadatou na Wesele, eratou sa lade tale ga i ke ena miracle crusade, na healing. Era sa meke, era sa cokovata mai o vuravura ena kei na nodra ivalavala ni lotu. Rogoca, ni ratou sa yalo ni tevoro ko iratou, eratou sa kitaka na cakacaka mana. Eratou sa lako yani vei ira na tui ni veivanua kei vuravura me vakasoqoni ira vata kei na ivalusiga ni dina ni Kalou. Tou sa raica e dua na ka au sa via kaya rawa tiko ni qo. The last day event will be a rapid one. Raica na ka sa yaco tiko qo. Qo me na saqati kina na lesu vakarua mai nei Jisu. Sa cakava tiko qo Setani. Sa kila koya sa cudru vakalevu, sa lekaleka na nona gauna. Sa kina koya na cakacaka mana qo me vakaduavatataki vuravura. Ni sa na dua ga vata ga vuravura qo, sa kila koya qo me na saqati o Jisu na nona lesu vakarua mai. Sa raica na vanua tou sa tiko kina qo. A sa rawata ko koya me solia na bula ki na matakau ni manumanu, me vosa rawa kina na matakau ni manumanu, ka vakavuna tale ga na nodra mate ko ira sa sega ni via vakarokoroko kei na matakau ni manumanu. Raica na naba tolu, sa na veivakamatei. Ni ko sega ga ni sokalou ki na matakau ni naba rua nei Roma, o iko sa na vakamatei. Na gauna ni dredre levu, na gauna ni veivakararawataki levu, kedatou sa donuya tiko ya. Sa yaco sara tiko ga qo. Kila, au vinakata meu kaya, tou na rai ena gauna nikua, o vuravura sa tekivu me gusu vata, me loma vata, me cakacaka vata, me vaccinate vata, me qito vata, me trade vata. Ka kece ga sa globalize taki mai na ka kece ga i vuravura na gauna qo. Na qito sa world sports. Ka kece ga sa me dua vata kina o vuravura. Ia, tou vakavinavinaka nikua, ya na ka sa vakaraitaka tiko na iVola Tabu. Me vaka a duri dua na matakau mai Papiloni, O Roma sa na yaco mai o Papiloni, ena neitou vuli ka tarava tou sa na raica na matanitu oqo o Roma, sa na vuki o koya mai o Papiloni, ka na vakaduri tale ga e dua na nona matakau ena iVola ni Vakatakila. Kei tou na raica mada na cava na matakau nei Roma. Ia mai na neitou raica na wase tarava, na context e liu. A sa kaya ena domo levu, dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na gauna me lewa. Ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na vurevure ni wai. Tou raica oqo na Vakatakila wase 14 kei na 7. Raica koya maka damudamu tiko qori. Dou sa raica na allusion, na echo, vata kei na va na rai ko kaya tiko kina. Raica e lavetaki mai na vosa, lavetaki mai na kena vakasama, lavetaki mai na iyaloyalo ni veika e na vunau e 10 ena Lako Yani wase 20. Ia dou nanuma na siga ni vakacecegu, mo dou vakatabuya, e ono siga mo dou cakacaka kina, ka kitaka kina na cakacaka kece ga. Sa qai kaya qo, ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui kei na ka kece ga sa tu kina ko Jiova ena siga e ono, sa vakacegu ena ikavitu ni siga. O koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. Tou na raica eke na kaci tiko meda vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi. Ia tou raica na gaunisala ga eda na rawa ni vakarokoroko kina vua ka buli lomalagi, meda vakatatabu ena ikavitu ni siga, meda rawa ni recognize-taki koya kina koya bulia na lomalagi kei na vuravura. Dou na raica oqo, na Siga Tabu a ivakananumi nei Dauniveibuli kei koya na Mesaia. Na cakacaka vakaveibuli nei Jisu ena delana mai Kalivari, kei na cakacaka vakadauniveibuli mai na ivakatekivu. Na Siga Tabu eda vakananumi kina na lewe i vuravura ni Kalou eda qarava, meda vakarokoroko vei koya na Kalou na Dauniveibuli. Praise the Lord. Ke baleta na Siga Tabu a ivakananumi ni koya na Kalou levu na Dauveibuli, ya na vuna eda vakarokoroko ka worship kina ena ikavitu ni siga, in recognition of the Creator and our Redeemer. Noda iVakabula, noda Dauniveibuli. Eda vakananumi koya, eda sokalou vei koya, ni da cuva ka sokalou tiko ena ikavitu ni siga. Ia tou na raica oqo. The church has always had a strong sense of its own authority. Perhaps the boldest thing, the most revolutionary change the church ever did, the holy day, the Sabbath, was changed from Saturday to Sunday, the day of the Lord, was chosen not from any direction noted in scriptures, but from the church sense of its own power. E? A raica qo, a sa rawata ko koya me solia na bula ki na matakau ni manumanu, ka vakavuna nodra mate ko ira sa sega ni vakarokoroko ki na matakau ni manumanu. Cakava o Amerika. Ena cakavi me bula na matakau. E dau bula tu vakaivei na matakau? Na matakau na ka mai. E tou na raica na matakau nei Roma, sa i koya na Siga Tabu cala, na Siga Tabu ni tevoro, na Siga Sade. E vakaduria na mate, ena vakaduria na Sunday law oqo o Amerika. Ka na cakavi me bula, me vakavuna na nodra mate ko ira kece era sega ni via me tekicuva ki na matakau nei Roma. Na cava na matakau nei Roma? Sunday observance. Na ivakananumi kei Roma. Na vakananumi ni nona authority. Na cava na ivakananumi ni koya na Kalou bula? Sabbath. Eda recognize-taka kina o koya na Dauniveibuli, o koya na noda Messiah. Na cava na recognition ni authority ni lewa ni Roma? Nona veisautaka na ikavitu ni siga ki na imatai ni siga. A sa rawata ko koya me solia na bula ki na matakau ni manumanu. Ena ivola oqo, Sunday is a Catholic institution and claims to observance can be defended only on Catholic principles. From beginning to end of Scripture, there is not a single passage that warrants the transfer of public worship from seventh day to the first day of the week. Bula na matakau. E talevi au na, 2 years after Pope Francis launched Laudato Si, the Vatican's plea to save the earth, people of all faiths are united globally to beat climate change and caring for the planet. Tou sa na raica na vanua oqo. Na vanua era vagolea kece, o ira na World Health Organization, o ira kece na ka vakapolitiki, na ka vakamataivalu. Their final council, era rai na Vatican me solia mai. Au nanuma ena vica na gauna sa oti, na gauna valu tiko kina na ISIS mai Syria. Kaya na liuliu ni lotu me ra sa vakabokotaki o ira na ISIS. Au nanuma ga o koya dau kaya tiko me, that's part of the peace process, me ra vaqelavutaki o ira na ISIS, ya na ka e tukuna. Ia tou na raica i ke me unified o vuravura taucoko, na matavakabauta kece e vuravura, me rawa ni walia kina na climate change. Great Controversy sa vosa oti tiko mai. The social issue ena vaqarai na kena iwali. Pandemic ko sa lako tu qo i Viti na, ena vaqarai e dua na kena iwali. Ke na sega ni na sotavi koya na vaccine, ena gadrevi e dua na kena iwali. Ia na kena iwali sa kaya tiko na iVolatabu, ena iwali vakalotu. Sa i koya na kena vakatabui na dua na Siga Tabu, me ra nanuma me na iwali kina na climate change, na pandemic sa tarai vuravura tu qo. Ia au vinakata meu kaya nikua, era na vakatabuya tiko e dua na Siga Tabu cala, baleta kaya na iVolatabu, na iVola Vakatakila, era sa deceive, era sa temaki ena vuku ni cakacaka mana kei na Penitiko yaco tiko qo, era vakamatabokotaki kina, ka ra nanuma na iwali ni social issues ko sa tu qo i vuravura, me ra vakatabuya na Siga Tabu, me rawa ni vakabula na Kalou na vuravura. Ia ka ni rarawa, era sega ni vakatabuya na siga Sade me na veivakabulai kina na Kalou, era sa talairawarawa tiko vei Setani. O koya nona Siga Tabu na imatai ni siga. Na iotioti dredre eda na lako curuma, sa i koya me baleta na sokalou. Matai ni siga se na ikavitu ni siga. Qo na vanua ena lai yaco kina na veika keitou vulica tiko. E? Marika wase 2:27. Sa kaya tale ga vei ira, sa caka na siga ni vakacecegu ena vukudra tamata. Caka na ikavitu ni siga ena vukumu kei na vukuqu. Kena ika-28. Ia sa turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. Jisu e Kalou ni ikavitu ni siga. O keda da buli meda sokalou ena ikavitu ni siga. Full stop. Matata tu na iVolatabu. Eda na Kalou se lotu tiko vua na dauniveibuli, se vua na ka buli. Koya e waqawaqataki Setani tiko mai na iVola Vakatakila. Kaya o Jisu, Vakatakila wase 14 tikina e 9, kevaka e dua na tamata sa vakaroko vua na manumanu kei na nona matakau, ka rawata na nona ivakatakilakila ena drena se na ligana, ena gunuva ko koya na waini cudru ni Kalou, o koya sa sovaraki kina, sega ni vakawai kina na nona bilo ni cudru. Au vinakata meu vakabulai kemudou na veiwekani. Dou sa raica kina na bibi ni noda vunautaka na Siga Tabu. Rawa ni dua mada ga se rua na macawa, vunautaka ga na Siga Tabu. Because it's a gospel in the last days. Siga Tabu e vakananumi koya kina na dauniveibuli kei koya na noda Mesaia. So it's a gospel ni da vunautaka na Siga Tabu. It's a testing truth ena otioti ni gauna oqo na Siga Tabu. Meda vunautaka vakadodonu. Baleta na siga Sade, ya na Siga Tabu nei Setani. Era na vakarusai kina, ka na cudruvi ira na Kalou, baleta na nodra cuva tu ki na matakau se na Siga Tabu cala. Era na gunuva na waini cudru ni Kalou, o koya e sovaraki e sega ni vakawai ki na nona bilo ni cudru. Kila, au vinakata meu kaya, sa yaco tiko mai qo na gauna, sa yaco me vunautaki ena tolu, va na macawa na bibi ga ni Siga Tabu. Au vakabauta, au sa gole tu kina na noqu vakasama oya. Me rua se tolu na macawa vunautaki ga na dina ni Siga Tabu. Baleta na Siga Tabu e tou na laveta cake kina na veibuli ni Kalou, ni Jisu, na cakacaka vakamesaia ni Jisu e vakananumi tiko ena Siga Tabu. Koya sa ra ka bibi gona kina vei kedatou me tou na raica oya na issue ni Siga Tabu ena kauta mai na wase rua vei keda ena otioti ni gauna oqo. Kevaka dou sa lomani au, a kemudou na luvequ lomani, sa gauna e muri sara oqo. Ia me vaka dou sa rogoca ni na lako mai o koya na meca i Karisito, sa qai cava? Sa qai lewe vuqa na meca i Karisito edaidai. Sa i koya oqo eda sa kila kina sa gauna e muri sara oqo. Ena lewe vuqa vakacava na meca i Karisito? Na gauna kece era vakabauta ka ra muria tu ga kina na ivakavuvuli lasu, ya sara ga era sa yaco kina me ra meca i Karisito. Baleta na cava? O cei na daulasu? O koya ga sa cakitaka ni sa Karisito. O koya e vakamuria na ivakavuvuli lasu kei ira na daulasu, sa ira oqo na meca i Karisito. E cakitaka na Tamana kei na, o koya sa yadua sa cakitaka na Luvena, sa sega ni tu vua ko Tamana. Ko koya sa vakatusa na Luvena, sa tu tale ga vua ko Tamana. Tou sa raica sara tu ga nikua na issue. Ni ra sa sega ga ni veicuva na ikavitu ni siga, era sa cakitaka na Luvena, era sa cakitaki Jisu. Na Jisu e Turaga ga ni ikavitu ni siga. Tou sa qai raica oti ga oqo. Ke ko cakitaka na Luvena, o sa cakitaka na Tamana. Ia ni ko cakitaka na ikavitu ni siga, ya na Siga Tabu nei Jisu, o sa cakitaki Jisu. O sa na cakitaka na Kalou. O iko sa na yaco mo meca i Karisito. Sa tisaipeli ni Setani. Koya qo sa rui tukutuku bibi kedatou raica tiko na iVola Vakatakila. Ia sa kena gauna tiko oqo me kedatou yadra mai kina. Baleta tou sa na raica tiko ke sa tolu na Kalou lasu, tolu na Kalou dina. Na Kalou dina na Laioni ni yavusa i Juta, na Lami qaqa ni Vakatakila vata kei na Yalo Tabu na Rui. O cei vei tou na solia kina na nidatou, tou sa raica na iyaloyalo rabailevu qo. O Jisu e tiko na nona Siga Tabu, o naba rua tale ga e tiko na nona Siga Tabu. Iko na raica o ratou na naba tolu na Kalou lasu, o ratou counterfeit-taka tu ga na cakacaka kece, nodratou cakacaka kece na Kalou dina. Raica na Yalo Tabu, ko sovaraki na Cakacaka wase 2, counterfeit-taka tu ga o naba tolu. Na talatala mai lomalagi na buka waqa, me veitemaki, me cakacaka mana kina. Ya na ka kece ga e cakava na Kalou na Yalo Tabu, o koya na Ruve. E? Raica ko na Lami qo, vosa tiko me vaka na gata levu. Dou sa raica na kena iyaloyalo rabailevu. Ni dou sa na qai tara yani na flesh ni vola ni Vakatakila, na vo ni wase tale kei dou se bera tara, dou sa na marau, dou sa na raica qo na drama levu ga e yaco tiko na vola ni Vakatakila, ko ratou sara ga na tolu qo. Raica ratou na tolu qo, o ratou sa na lai vakawati vata kei koya na yalewa o Papiloni ni dau vuli ka tarava. O Papiloni sara ga sa na nodratou itikotiko o ratou tolu qo. Ia e vakaraitaka na ivola ni Vakatakila. A sa na cava kina skeleton, ka kena ibalebale, tou sa raica tiko na iyaloyalo rabailevu ena ivola ni Vakatakila, e? Ia sa noqu masu ena mataka ni siga nikua, ni na veivuke na Kalou me tou raica na iyaloyalo rabailevu e tiko ena ivola ni Vakatakila. Ka na veivakararamataki kedatou me kedatou vakarautaki kedatou tale ga. Sa dou saka mada na neidatou masu. Turaga Jisu, keitou sa cuva ena vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na nomuni vakatakila na nona activities na tevoro, na meca i Karisito, me keimami sereki ka vagalalataki mai ena ivadi ca, na veivakacalai, ena kauta mai o koya ena vuku ni cakacaka mana kei na Penitiko vakailasu. Era sa vakacalai tu kina e levu na wekai keimami, o ira na lotu vaKarisito nikua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na solia vei keitou, vakasulumi keitou na nomuni vuku kei na nomuni kaukauwa, me keitou na tutaka na dina, me keitou vunautaka vakadomo, me ra vakarautaki kina na lewe i vuravura ena iotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veiciqomi ka veivakalougatataki tale vei ira na nomuni tamata ena qaravi itavi na siga nikua. Me keitou sa lumuti ka vakacegui saka tiko Turaga ena veituberi kei na veiliutaki ni Yalomuni ena siga edai. Keitou soli keitou tale vei kemuni me keitou sa nomuni tiko ga. Keitou cuva ena vakanuinui, na masu ena vakavinavinaka vei kemuni Turaga Jisu na neitou iVakabula. Emeni. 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 Emeni, emeni. Na Jisu, na talatala, vinaka. Vinaka talatala. Vakabauta ni da vakavinavinaka ena mataka nikua ena vuli totoka eda dua vata tiko ka veivakayagataki tiko na Kalou. Ko na nona lumuti na italatala ena mataka nikua. Vakavinavinaka ni rawa ni da sema mai vakalelevu ena mataka nikua ka da guta na noda na mai rogoca na vosa ni Kalou. Sa domo tale tiko ga ni veisureti vei keda raraba ena vuku ni noda lesoni eda na mai veiwasei kina ena mataka lailai ni mataka ena lesoni vakarautaki ni wilivola vakasigatabu. Ena siga Vukelulu kei na siga Lotulevu ena vakaitavi tale tiko vei keda o Qasenivuli Navi, ka da na tomana tiko kina noda vuli ena ivola mai na Veiyalayalati Makawa. Vinaka vakalevu na sema mai ena mataka nikua. Mataqali Seveci mai Niusiladi, kei kemuni na wekai keimami ni sema tale tiko mai na veivanua tani, veiyasai vuravura tale eso. Sa domo tiko ni vakavinavinaka vei kemuni ena nomuni marautaka mo ni mai tomani keimami ena noda veiwasei tiko vakauasivi ena vosa ni Kalou kei na vosa vakaitaukei. Vei keda na noda vanua mai qo Viti. Veivanua eso ni sema tiko mai kina na mataka nikua, sa ka levu na vakavinaka vei. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni dua na siga vou kei na qaravi itavi da ra vakayacora na siga nikua, ka me da ra mai sota tale eke ena 5 na kaloko ena mataka lailai ni mataka. Me yacova na gauna oya, ni vakacegu vinaka, ni kalougata. Emeni. Naka, emeni. Naka valevu, naka. Naka. Ma.